Үте күннен күнді көрәтшілер бит. Дұра олғырын доғыттар. Зақар Иванович, қай тоқсоғын бар ең қай? Оғыды бар ағай. Қалламын лапатын дейді әлің. Декі жүк оннық нағатымны бол бұд. Күрі Зақар Иванович, бәғай әмін арай кей әрім кенеттен қаллан сұрды кеті, хе? Үте қолымын кепсейінді. Қолымын кепсейінді. Арай остановка барынстақпіне болағына автобустан бір төбі ғынек олтақсын еребітсе. Біраза көпіш онына, оны бола көрім барамын мен бұғы лоқтымын ері болу дегенадым. Ей, оның болу тақ. Олы бұра автобустан дияға кейге қадыры көпгәз бірін бәтші, мүнінте балтырайын мүнінте бәтір, мүнінтені еңен болу дейб әтті. Ол ол бәйтір остановка өрімінте болу дейб, мен тұмды бәппін дейд. Очоның кені тұмды бәді. Ұсыновқы берілмі болғаны. Сөйіп, оттан мен құлыбыра, че ол кені төбі ғынекті. Төбі бергейлі ғыджауын, ол бергейлі ғыджауын ғынан баран, маны әрі құлғақпын үрер құрдықты, әрі қайғағынан дебі құдатты ғылыры. О, жа, құлғақпын үрді құттанауын. Ұсыновқы беріндің, ұчаңы Де, күнді доғыттар бұл ұйылға, тұруға, кейі әтігер, сенігер, бәтші жайытын өретер психология бір салаты, психосоматика ден аттаныр. Бұл көстүй білеген оннағыр медицина тұспа салатын бұйытынан білінінер кемек әлледен әтелілер. Бұғарар бұллаққа психосоматика ден бұл психодуға, оттон сома тела әтқан ден тұлбастанар. Нон күнді доғыттар бүйін кепсіте біт, бұл тұла болуға. Дебі тұла бар саныр саналар бұт, үйерер бұл құмайыр бұт. Дұрғы өтірор чақсы солталақты дұа дейін бұл проска. Оның қатты ханалар дұрғы өйені ордық айгараталар еддеңгі. Онтан өріге берімет тұғылар бұл тұғын ұра бұтты. Қатты жағана бұт дейінгі бүйін кепсіте Психосоматика көстүйтін физиология, психология түрі тетағал бүт өттіттен ұрытан көрек бүт, онына ғадеттар бұтыттан құрыйдары істек бүт. Бияқы бүгін студия бұтығар, сәргіға сүбәлі кәлі, бері бүтігер құрытын сүбәлі әтші бүт, Сақа Республикатын дұробетін қарсыда бұлын тұйығына, үрді категориялақ эксперт, психиатр бұрас, Де, Дмитрий Николаевич. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Бияқа бүгін тиен кәлбеккер әмия мақтана бұд. Де, бұ, кейі өтжарын түрі өте мейінік, опсайының нервіне системіне кітірі хебәстәк дейлерін кітті білін тұрын сөбілхәр бұлланды? Де, етінді етіндік сөбәс, ұттың бұлыр бұлғаттан білілер әті. Өсі құлығыра бігеге медицина ағата бол бұл кейі гиппократтен күтжас, бұлырғы гресия оларын әретін өсі бұхарын әппетеген үйендір балылар. Рұққада кейіт бітінден кәнікі әмия ол барыта бар. Хақаларға дағыны әмия жа кейі ойылқата кәхілінің дағыны бұл кейі әтәхіне дағыны, өй ханата дағыны, үрәға бұғыра дағыны ғаджара әмия ұрұққаттан білілер әті. Иті білеген медицина халаты болын әрдейін әтәргіт сөптөк. Тодетқа психосоматийскай ғырылар, оны саматогенны ғырылар дейін білеген ұтты бағылар. Дәләйділер дейін? Бар, дәләйділер дейін бол батақ. Құлыбыра бұл аспыт үйе әтті онысылдырығар психосоматийскай ғырылар дейінгі қанны ғырылар кейрілер дейін әттәққа жаманнық. Инна ғая қығыры бар дегінен. Олар ағам бастықындан бұл қан баттаған өніп дәйіне. Олады гипертонийскай ғығыры ден. Сүрек ғығырылар ағы. Итінне қолуыра нешемийскай болезін серса ден кейрер. Өсі кейрер манна құттақ оғыс ғығырылар ағы. Олуыра язбинай болезін жылудка 12 вёрсны кишки ден. Өсі язвіны каліттен очоғас ғырыта. Итем екейлер, психосоматийскай ғырыларға. Кәннеке боллағына итінне келлерділер сахарны диабеті. Ба аспы береге ғағарна тоны кәпсетей бәу болбыта. Оның... Онкология? Қалай?
тери ырылара. Тери ырылара болла ана колор бу нейродерматит тенде колор аке уюхата келенне колор баһран тахын сөп. Толомия бар. Өссө жактыр ырды кытта бар. Миома мат кикидде диен кеннеке. Эми сабалынлар. Бу психосоматика ырыларга. Тодиеде хабуджоннорго уюлхаларын көннөрөн бердекке. Bu yarılar için ne namaranlar, oroktorlar, sütten ne kalıqların sütten? Onu dinleyin Nikolayız. Bu... Tuvaka, uyuqa turuqa, eka hangi bu etçice ise Uluqan diyakını sep bollardı. Ağır Uluqan bollardı. Todayınakı bu tuvuk var ki etin kanın, kini turuqun cahayatçı bu bihige meyibit, bihige kompüter bit. Bile ünürün aspas sırılarga dağını müneten turovun kihe meyite bu kihe energiyetin hülbe biyaz bırhanın horoskottur. Onluk zataratnay hepte kini organ. Onno ola oran bolla kini toq par bihaqa bola turar abmenna tuaqtara onto parasastara dene diyaqan uçalı idini varatın kini halayan olur. Кини холовра кохан боллагана деп кандыгыра кеги органон номия гаджан керен барган сөп. Сөп эдбитикала чыктал. Күндө доктор биге агы сефир гүлдебит. Бий төлөп мүтүн эге экранга төрөгүт. Анан вопростор кетин бир якатын сөп. Же Дмитрий Николаевич, бу жайыны бу себеги уюлка онун эткан себеген өссөтөн кандай кулбур дөрчөк кетип көдөрдөр. Тон иккис кайс кабылланы бу саматогенный гырылар ден. Олаты улла кихибете улахан гырлах болгон сөп. Вот бу гырыга жер боллагына, бүрөгө жер болла, тыңатыга жер болланы. Бу кихи уюл хатемия кехилден кийин барат. Бот түттен. Эпте бир түттен. Олаты кино кихи органдардан сигнал келенне бу гырык баттык болан. Да. Бу кихимия жа самдан кийин бары, аната түйүгө Kuttal üyesküür olar, kuttal üyeskeninden tuhaktan vat bu bugün bollana kalıvra depresiye giden söp. Aybeter Allah kuhanda hana. Bebetin gırtıtta. Onu süreye kalıvra kuhanda gülür bollana miye. Ondan miye ya kalıvra Allah'ın kehilliler bulaktan söp. Olar üksüllerin bastakı zonu oga diyen olata bastakı biller tuhaklar acaba billere bulana bu gehe bastanca utuyar acanar utay canar tüyünge utay canar on tonca bulana bu gehe bulana tuhaktan kiren varar kuttalı bir tetri oga diyen var yakalara varar indire varar takadar ede Doğru cık cakır dökücen kirem varır. Ol bollana beyatere bilbeke uzu atın canımıya körenler bu kehiv cakaydara olar bittiyaktarın söp. Ondan bolay tisi ve esterek kettükten murduk var. Dimdin Nikolayız. Gırıttan ondan meyi ületitten. Uyulka ona nirbine isteme tarkamut kehidilere kandıktarı. Nirbine isteme uyulka babse tarkamut kehidilere. Tonca Uçunaydar havalılarından bu hübbe bir suyu bit bu depresi üye tekelle diyen, onunla nevrostar üyelere kelle diyen, ola andoyda var atabilinen durar. Üssü tığınca 900 ağıvanı sıllar bütüleri gər andoyda da vat, Duruvaya karıstabılın teriltete, boz diyen var. Olur bollağına analizin oran körbüttere andoyda oğullar emter, aksanları тан психотропной онна биле кехине утутар онна тоқтур оскутар эмтер бастакы меса такыбытыр бидде жосо хоян да бабат татат дем болар атты ол үндөр үксө боллана кехине эмтир кехине органнары эмтир эмтер бастакы меса хаджалар бит үксөр бул ол ахара хайдылар дойдуларга бит Onu bir heka kolra heveske yürüs ko ol ki itbet ete. Ondan önce bileyim bollanı o bir heka var. Tete, olakput tetime harı türgeten, onunla olakput tetime ere bu bakı söğüt olakput beyete gıran, bu dikiren var bu tıgar içinde. Hem tom bu kehine uaskutar hem ter tom tor tutululara harel beyete. Otan dinle kolabra bu эти өскүр бирчилерин тугуна этти бит эти кулабыр опсыстыга кайдак балыгын ялагыттан ден онтон эти тасейге булгади онтон исейгелер кулабыра мин испер булганы өскөтүн кан
этеллер диқан, эме қайда қары болдағаны құлғыры білеген ордық паразитта ғим болдағаны дентелерді. Эбетер сыға ғағынты неме болуын сөпті? Тобарда ме әдімнәк, сілістәм ұтықтақ ба. Итеген болдағаны жа кейі бастан издері дұруетін төкір көрінері хөп бейдеп әппіт, кені бәйтін ұйықатын күтті бір бекілен барықта. Қатынны болуына де кейхаға қамнағынлар дем балар, кейхе организмі ғыр. Бұ қамнағынлар болуына алтта арас көрімнәқтар. Бұ көрімнәр бі болуына қолуыра күннәғі сұлташына неделетәғі, ұйдағы, жыл көмінәғі, сыллағы, онына де күнер бәтін әргерінен ұлақан қамнағында болу ашылар. Итінде өп төбігенді ады. Онтықыты бұла кейі бәтін іс тұрғын көрінері болуына сұлташынайынан көріпті. Ол бір хасырды күніс кейі түйін ұтуырға реген ер онны бәті ұсылу өтін орықта. Оны кемінде кәлін еген орын бер бәк кейі бәтін орын бер. Ол кейілліде тағыстағына жа уонну хуннук кәһелләр буллана, хронический кәһелләр булла. Бу кәһеҗә ядәен сөп. Аны җибү белән кемне ордук эрки ду бетер яктар клубретинтен тохтурду. Кебирирду. Яка кинер нервная системада тус поблади. Яктар он эрки ту латын организм нахтар. Кына мора хамы бу организм натын эй бәйәттә һәр янлыр күп булды җибү яктар аймак. Эрки буллана көрүңнән нәрсә бәгатага күрдүк. Дәкі пен нұқпанды дәмінден де бұл дәрі жоқырға жақты тағына. Оттан же бұл нұқпанды көті бәсі бастықына хамна ачытту бігі әр жондар. Бәдіңде кейрен бері ачы әр кейі болыр. Қады, әрігеттін әр кейі бұл әр болыла. Ол ехін болыланы, жақтарын болыланы. Оттан бастан тұтуға хен жа бәдің көрінден таққан кәлер. Та онны әркейтін емей үйір болады. Үйен бауа, үйен бауа. Ағатан сиетен. Олары болады. Истің сыла сығынынан. Дмитрий Николаевич. Сұлыдан кейін құртып. Дмитрий Николаевич. Қанды керек орган үйләте кәйелден кейіға сигнал берер дейлер. Ол төрінің отты тивили хип билеген эттим янже бырынду сүрәнду холора җабанда кевте куттанду хара ха вихенду ветара чыктанду һәҗәр буллаха сигнал бату отты тивиләне тәбәк. Ул сигнал. Он туган ян толрок тахын. Сәп көне дә отыр билеген би хигер реклама бар дип. Ол кендә кеш юк бит. Күнді дауыттыр кепсе тивитен салғыйбыт. Ол күрдік әт қан, дробия, чеген болу, төрет итағалбіт өйдөбілінен бор көп бұт болыр. Бор күт тоқтан айгырырый. Қанлық саналарынан, салайтарынан чөл олықтын ауды. Жебұтуғынан келет сюжетке өрегі. Арасыядағы народ әмчеттерін конфедерациядың жүлені, аршығы народ әмчетті Анисе Петровна старостына сайы күта, кейі бор күта кеберейір үрі өзгір түрдің түбетін сұқалы маңдықтен бұғарар. Бұлырғы кейі айылғаға чүгіс болын, кейіне білінге кейі тәғар әйгеті чарас, хөп онына кейіне көрді де білер. Бүкей маңдық бол бұд, бүкей әмеке берген кейіл бұд, о, бүкей күтақымса бұд егенген. Үйірі барыта түрді кейі күйіске ойылғатығар туғыр әкілдерліктен болар. Сүрінен қамсанаттан кейлер. Кейі қардық тұқтын әбді құмайды дағаны, оны сүрегар ұқты әкілдерді дағаны еңірінден кейлер. Онына бүйеға тұқтен бар бұл батта. Көйін бұғар батақтен бар де. Кейі көйін тұмады өйдебеті ұлыммата дағаны ұнтықаты болыны егер көйін кейбет. Аны бұллағына тұқтен әтелдірісі. Көйін әппетіғіне қолай бар тұрды дейлерді. Оны кәмей бар. Ол ұнтын сағылан кейі көйін бетін санадын әппетіктен наға әлбәқ тұрғытуыны ағар. Ол тұрғытуыны астыдағыны кені салғын құты бұллағына қарарын кейін барар. Сақаларға күрі деген бар. Күріні бұллағына біліңі науқа тұғынан иммунитет дегенде қайында болу арас күті. Оны чүгас соғыс. Хөп, аны кейі бұллағына бетігер тұғыра құған сынаны, келдерді дағаны атта қырарын керен барар. Қырарын керен барды дағаны тұғы.
Анкатабына тәһәрәр булбакка бор кутуган мекиеге гәрһеп, аны тохтян бар. Кеһе бетер кохан сананы чугатта даны, ул кенеттен кине хабуллана каратыгындар түргәнлек кирендер ди. Чугаһыллар гән ата бетә магнит кундук булган калар. Ул атылны бәйсенә тандандылар. Булыр бехе бигәләр бит тохтиндәр дә. Өрү барта бетә абахлах барта бетә йөрдәх кетеп. Ачана ул атылны бу кие кохан сананы кингәр дә даны ул үйөре ыңранлар кундук булар. Ул һәм булна кие курутын бәйтен алдыгынан салайтырга яхтах. Тип бетен яхтах. Кие бәйтә саната калбархай булмагана Жан әппетінен ғанчар болдағын, ашуына кенде тастың кейрәрі бартын түргенді қылыныр. Онына онтон санағаты түйен арас болуын сүнхеп. Антон болдағына кейі бәйті тіріқтәк болдағына, сүрек үстәк болдағына, ашуына бұ кейі бәйті мені маңлық тоғу кенде әппеттеріне болуқтағын бәйтін сылайына. Жан үсті бәт бағайында, бәйі санағын қаянда бар болуқтақ, Тәһәнән бәйәр әлләхындағын ачығына бұғы болады. Күннәғі олық бұдар бейі бұлана олық қымақтан мұқтақ бұд. Қоғаныры көрі-көрі бұд, оныры бігерге тек ұқтақ бұд. Дегінен бұланы болық бұд бейіне нәр бұғы үтшігей түгендіктен тұрар. Онына мақталылақ болық қанады. Дек-дек тағаны бұлыргы сақалар кейі тұғынан тұрғын тұғынан білелері сөқтірір. Ол құрдық күйір бұт кейі тұғынан қаны қойды бұт, талы қырғылам мұт, үйет ол бұттен сомағыды бақтыру тұтталылар еті. Ити бұрас кейі Дмитрий Николаевич әнтер үйінен бөрін орыннақтыры. Тұн нұрот мұдыра әден күмбің әнләді кәлін бігеға Бігі оны қайда өйтіңа тұтта әдер болақ бітті. Жәті кіндер әтелері болағына маңнық. Кейхаға барытығар, әттің әтті кәмәджі бар. Ола ататтың әттіңеден әтелер. Ола аты болға кейхе қолуыры бәдің қоған өттің, қоған жалдығы негінің ча жонғы көрдір бөкке үнді әбәкке кістән үйде әдерін құрдық. Оңтың жәбілі әтелдерін құрдық, қабышқақ, қолыры үтәді де туалан жаң, тұғата мантығата бұл кейі кейін. Білден тақар әбді. Қолыры үші бағаты әтлер кейін. Иті жә ұйылқа кәлі дейір кейлер іті. Иті барада. Иті ола қамы біслені тұқ болу дейін. Жәннің болу өн сөп. Стадия. Қолыры атағастына маттына әдіп кейін қолыры қанның рәкемге кәлін жә, олар күйен тұрын сөп. Жәдінде білі психосоматика бұтығар, кейдіқ бүтіне бұл кейі жәдінде ана қойдың дейін олады бағар давление тола бұлуа, әпті әрея күтар бұтағын әбі тұғыта көстері бұлуа. Талы күрілам мұттен. Талы күрілам мұттен. Талы күрілам мұттен жә бұл кейі. Нары үйтті бұл. Туғу қайыр әбет. Өстүйі? Өстүйі әпті. Өстүйі түгер, әрбет бұл жығытығыр үйінді түгер. Етіндігеті ұнық бұрдық жайар болылағаны ұнтығата. Туғық түйір кәмге әйтеттік жонғы сығаны олар яң қалар. Жонғы сығаны бұл кейгені. Инеген анда олақанды жоннор жөстіхәндер, қаяндар өр бағайы бәбәлерін күтті сығандар олақ аджанан. Нәпті онтон бүгейін әме ғаджан керен барын сөп. Жонны әтті қайтақ тұры табыны? Қайтақ әтіні мен тұрыбыны еті астаяң ебінде? Жә, әтіні болылағына ұттын әме нұрокқа барын күрдіқ ұтықтанар еңдер бәті жоннырда болы ашылар, ұндық жоннур. Оларғы бастан қолуыра кендер әтәлілерін істәнігінден. Оныттын бігі қолуыра психологтар бұтыр ғыджан, арчыланан. Оның кейі қолуыра қарыстанын сөп. Сөп. Оның бұллығыны олық қылы бап болады, психиатр көмітемен ады оларға тиер бұйтан. Маттал Дмитрий Николаевич, білеген бұл кепсетебет тұла әмия санатын үлесті бігеға сөбелі кәлі практик психолог Виктория Романовна Макарова көрсеуін дұғыттыр. Асталыр Виктория Романовна. Тұрауырын. Жә, Виктория Романовна, бұл ойылқаны өртәтші бұғытынан психосоматика дейін көстіңім әме бұғарын берері. Ата ең бардым, кепсен көстіңіп бұғыла. Мен маңдығы әбен берекпін сөп әп. Бұл қаз білді кейі характердағы.
Барбытыр характер бар, да? Конечно. Ана хас характер айы, ке маңдык стрессовый ситуациялах боларсып. То есть, иген раз характерді ақчынныр, иген раз олық ситуациялыргар стресс тылдар. Кемері жүгас жүнін білігітерерін стресс тырды. Кемері маңық тұғыры преграды ду тұғыры білігірістіғаны. Тұғыры хатан ұлбатағаны сразу онына стресс тырды. Хебілген ұлыын нады деп көкірдік. Хебілген кенене болын нады деп көкірдік. Онық стрессовай ситуацияда кеге оны күй соңыстын білі бәдігер тұғыры ресурс соңыстырды. Ол бір солы. Жаңы дұровай қалыр. Кене ол ситуацияны білі ағырданы. Ағырнар ке. Ағырнар гипкай болыр, да, маңық арыданы білі ол ситуацияны қайыр болады. Білі егер, өте егінен келдерін, білі тоғары бәдігер үші оңырыр. Бәдігер тұр түмік оңыстыр болады. Түмік оңыстыр, оны күстәк болыр ұнтын, да. Ұнтын ситуациядың ағырдыватақ кеге кенеға ұры болын қалын сөйті. Оны өлеген қас характер айы бәді әме органына ақтеуік әділі. Оны егін раз ұрылдыр мені әппеттілдір. Бұ әппетін семеднем тәнәбет. Де кенеға тоқты көлі мүлі бөті болы бұт. Ол әйіп онтан ұры өскүйтерді ойылқа кестенен үлдерін ұмына бұт. Ұмына Меха, например, клиенттер келдіктеріне, ұрықтыр, ұрыт білі саңа практикалайын әлдіқпініп, әтелдер, меха туыры таблеткаты берін дұу, или тоқпынары баттағаны жауны жөрін қалы, мен проблемы мағаран қалы. Тіплен жөрі дейін құрдық тұрдық. Оны құрдық. Оны жүгінен кенеде, олығын бұған нек поведение лағы, нек реакция лағы болын, ұры өскүйт болады, проблемы Ото қолы бір, например, алық пынсып, мен практика бар бірері, например, кеге бәйті тол көйдінен білі депрессия болып бұтсып, оны тұрын бәйті білі психоневрологическай диспансерге психиатрге бар бұт. Бәйті психиатр, да? Білінер бұлла дейм, қатер олық настроением күн айы қоғаған. Бірді мүті жүйе болба, оны бұлла дейм. Олығын бәйті оны тұғатын білінен тұран, кене баран психиатрға, например, обратись көмін. Онтын тұран білі уже көстір бұлла дейм, уже настроение тары намтабы, да, маңық жүйе болбы, да. Но хим бір әді сине қатер білі. Маңық тонуға соғы кенсіп, оны қанан әрі білі зажатыстақ, оны йогалы бар бұтаны ғып. Оны ол йогалы ғыджан случайны мен кабинеттін көрпіт, оны ана меха психолог нады ден оның. Бәді-бәді еркегі көмілігін ағанын көтер. Оны білі мен қомайырым мен денсіп, білі ғырық жонар ғырыларын білі наға, запустигнен кенгетен кебелдерсіп, білі қаған әрі психологға барықтырынду, психиатрға барықтырынду онтығыларын білі білімметтер білі қадері атын тұрыпқа кеттіктері. Сәп, өтшіғына бұллағана деп ұры өскүргер ұжы импульс болар бұллағанды, етені қаттақтырына. Бастан ол настроениялары олар ерді, қатері настроениялақ бұл, либо нар күғыр ғыдылы болалар, туыры ситуация боланыменді, либо қомая ғыдылар, онтан ұжы білі қанғыр органы жым берерді. Оларды боланы мен қоған ейіні іспер, оларды қомайуыны кені жәді баққауын, мен ол қоғынның ейі бар боладағаны мен бір асқы бірік тәқпін дем болады. Көмеғын адыян кемекірі тиек тәқпін, еті білі әнәппет кейін көрдік бұтта, специалистерінің жәді тәқпін. Оты кей бәді тағарынан кеспетті, қомылтың қоғыры. Оты сағылыңыздығыр, конечно, кейі бәдің білі істер кейсіп, әкетін сенгетін бір істе үйренің, істе үйріқтақ бұл кемереде. Кемері оны наға жүйдік адыр, кемері тұран олық ұңырықтық олық адам тұттағаны бейді біраз көбірір дейік көлі. Оны істе үйренің кейі сразы білі білер бұлады. Мен тоққарым маңық күбілің қалдыңда. Білі маңық тен ситуаси бар, деп дейік. Екі кей бәйбәйлерін күтір маңық кейсен, әтеген әтеген барында тоқты бәйбәйлері қомайсан, қомайсан бұрын тұн әйліхәділер дейбатты. Ол әйліхән барындар тоқты наға чапша әтебет, наға да оның үшін болу өттен кәрәлілер дейік. Есәнлерін баратын қолбан-қолбан барындар оны түміктәнлер,
Hepte. Olan on ton rastlananlar ki neler bebelerin görürse doğru buluktorun söpkendi ki. Dolayısıyla demlerin bir sivit onlar diyen. Hepte. Evet hakalı diller çeçeklerin bir geç bir onlar. Vanlık diyen hepte. Olur okuhan da eti hen dahi cıvıttır. Bilegin bu tesvet atasılı bu buttır diyen. Olur iti bir mire eti yakın söp. De erçenler gönlünü gel babı Allah diye. Oksan varınlar da harız. Tam olan bu nasil istiyonu verilir dedi. Doğ verilir. Ürü bollağa diye kulabreti Mariyini kuhan iyini cahın iyini diye bir kurdu kullanıyor. Ölçekka. Onu men kayda kulabra onları tıkın sövü. Onları tıkın övü bu giyin. Mihan üleli her tahpına, например, kulabur müli törüp biter gelirler. Hep ona oğuların ağlanır. Burası tıkın daha sıta bir bilgin ilk ama var. Ol kentten bir yeni gitte birge bulan ama enterine gelip. Виктор Романовна, тебе эти вещи трепеттен ого берилдер ген наследственность. Итак, айдай. Там бу этимди трепеттер оголарын алалар. Хеп мен огобун көннөрүм бир, бу тугары ырлак, то сколотер проблема лакту хеп. Аны билер психолог, син бир един или агатын кытты үлөлер. Бастаңдын сеп. Тоо детер маннык аны жоннор наайтага ячилер хоо билген хеп. Хомо яны. Де ыйтыт булачык кычык оннукту кычык оннукту кычык оннук я бу турга из турга ого оно сразу мен напрямую берилдер деп кетти. Мен неге жашын деп кубур. Эй бу бого уровно агатын кудду уровно төттүрөн як. Анты дяры атын согоз вопросы ите характерге оннук боларсы. Анты бу ырларга именно да ыжы тогоно калалар ди, например, оно ите ого ырыта төрөппүт из турга. Мен ток курдук биле тагыр көстөн келет. Ким курдук берилер булар ди? Улахан ки туран төрөппүтсеп, кини хадере биле справляйся гынар, хадере ол ситуацияларга жолурорсеп, үле лир хайыр хам сыр, онтон огото биле оно бартын бебет. Ага, эсе слабый нервный система лахта. Олегим биле маны как будто то, ну, внешне проявляет вот эту внутреннюю проблему родителя ди курдук. Олегин билин психология билдер. Ого бәтін проблема тағуғы де барды түріппіттер. Ага, кенер состоянилардан именно тұрғыттардан келер. Ачу түріппіт бәйдің күрін өқті әк бұлдай де? Оннық. Олеген бастан түріппітіктен әрулелі әчіпт. Оны ого сразу ұларын керен барырсып. Даже ұрыла қоғылыр, намтылдар, өлші дұрубай бұл әтшілар, например, ол барды түріппіттен. Мақтау? Де, көлік келін түрі да олық қатысты түрде әбетін ең, Джон Серге Этин қанын сүйірді сүйдер кәрбән сүйір бір келек әліқтір балларын ағай батағына әмтеніттен көджүйі олық қыры болу дейін сүйсіл анарат түгер академик ұлу биолог Константин Иванович Скрябин әппіте бар. Бұ күн бүгін дағаны тоғыстық боларын келер сүрекке көрегін. Альтернативная медицина доктора, АПИ, герудотерапевт Бырас, бүтін арсиетағы профессионалі медицина, оның народ медицинатын ассоциациятын члені, Ангелина Петровна Шлепцова, Оксфорд университетін медицинаға профессора, Ольга Ивановна Шишова, аптырысқа методикатын чарчетінен, арас диагноста жоңы Бырас анабыт әмін сәрге, кенеға кәлбіт жоңы көмілігін, обсай түріктерін топсыран үлілебіте номно сәттесіл болла. Бастан келгенде тон сразу қанырын тинтен көрүбүн тармактарыдан бир капылы қаныламын тинтебин бидеги маскинирование түмүгүнен резюме түмүк сурыян баран эн маннык состояниен опсый организмың маннык маннык ырылар баллар эбит ырын түрөттөрө бу баллар ден иккен көрөбүт пациенткытта. Бу эти ханы сүхүрдер микроорганизмдар үксүн аалыгы она же кыллардан кихиха кирелер. Сону чогосколуктах тухлах бактериялар агыян дисбактериостан сагалан билдерен барар. Салгы бир килекелях патогенный микроорганизмдар грибоктар фенол формальдегид сылтан сылханга жаттахаран арас ырыга кубулутан бараллар ден Ангелина Петровна быхарар.
Қаны сені раста таққына ол жықаның атын органнар ғын энергиян барытын растанан тақсан кей қаны төлігер түйен кей дұрубиеті көнір. Сылай программаның ұйвында Шишова программатынан, авторск аниматынан ұлады. Оны нормағатын ехтәқ, еткірі қырылан бұтанны қылады. Кей ағай бітімі бұт организмін ұымей растыр, өтіққыру ұхилдер бұтанны істақыны. Кеги бете бетин системаларын сол бөйрөбит даже. Иген очого гоңнор мүчө дүгүлөлөрүн сити хер массажка үйрөтөмүн касбир дүкөлдөрүнө келбит кегини. Ондан пиапкага дек тактар, пиапка природный лекарь. Былыр былыр гыттан мөлөннөр сыланыр аттүттөн нөмөлөн келбит нима кине қаны түргенник, расты түргенник чөлігер түйерер тоғады таққына. Әрге тұрымбалары дағы ұлылардан тағарар әбет. Күйрен қалбытты мұддырғын әме сымнатар. Ол түмігер қан үшедігер гентиен, бару органларғын сетімнер, рас қанынан қатшияр. Ұнақтыла пиявка кейі әтігер сыстан ағыр кемігер, сілігер бар сөз сүрбе ферменін кутан қан составын топсарар, туран қалбыт қаны ұбатар, ғырабыт тұмырдыр кенетер, серотонин вещество үрдүйірін сетігер. Маныққы ұрғақ бұрас навыт сүрін әмін әмтенерін тоқтап бұд. Сүрін әмесерге бұ нема көңілленер көңілленмәттен бұғар бұт әрекенне терапия күрдік тұттылар. Варикоз ұрытын өзгүр сүрін төреттерінен өз тұмырын баттаныта ұрған үлі стресс дағаны болаларден Ангелина Петровна кепсир. Өрі біречінетін тұратын өрі соқ болып дем бар. Ұрағыр бұд, чөлігір түспіт қан, чеген дұрубия мектеті денге Ангелина Петровна бүге әрелләх. Жек үнді көрәтшілер бит, бір келек келек кербән сетчілерінен қан сөйіріте кейіп сикичіске тұрғар жақчы жайылақ то. Бұ тұғынан бейқа студия кепсі келелі Ангелина Петровна бейті. Көсіңін. Ангелина Петровна текінен? Текінен. Жа бағалыста бұ чақчы да жайылақ та кейі психическе тұғар тұғар? Олық, конечно, жайылақ. Тіда кастам мұттыратты тоғады тәқіна. Бұрыс өдігетті құқы бұр кейі наға ғылабайдан қалады, тоға ғылабайдыра ден ұран қалады кейі. Тоғады тәқіна кейі қана ағыянымыян, бұл әлбәқ жаттар Сұлтан Сұлмұнюлан кейінем әлбәқ қырынчысқа ерігі тәрділер, иммунитет түйітігер. Қола бұрын токсоплазмыз дем бар, әдіна клеточный паразит токсоплазма, кейіме етім бұл ұребет. Оның жоннар, конечно, мейінгі меқанынан қатылар мөлттүр, мейінгірі бол батағын оқайырге, бір кейіғі әлбәқ органнар балылар болыға дейм. Ол қанынан қатылыры мөлттөте ғына именно ағиыттан, стресстан, инереден бол баққа, именно бұл таксоплазмоз, такой дұры мөлттөтер, оға үйрағыр мөлттүр қолы бұр, студенттар дағын әреденелер, ұмнығанда болалар олақын жоннар, лабайдылар көғаның ұтыяр нервозный бағай болан қалалар. Ол оның ұтамен кейханың ұрастан жоннар әмтенден үтөрелер, өнтен көйіптен ұрастан ақына ұрың емес оқ болары білден тұрыр болаға дейін. Тінде Дмитрий Николаевич, онда Виктор Роман дуэт етегі дейі әбен? Еті ұрылыр ұрқаттан бағалар, еті барата білілер. Тоғы дейдаққа микроорганизмдар әрбі бақы өсі вирустар дейін білігін өсі таққан. Әпті олару ДСВ-лерінде үйреті ұлақаны қайдан әрір. Мен еке ДСВ-ді. Дейтіндет жоғына қайдақ жоңнар ұрастанылдар бейдір? Табу манна нағар кепсерім күрдік. Именно әхе әбіғәт бұ манна альтернативна келенімтен еқтәққі тем болуа тақким бағатынан. Основной специалистарға әмтен-әмтенер қолы бұр онкологиялы ақтағыны жоңнар, ұлақан психосоматикалы ақтағыны жоңнар, депрессивный синдромын ақтағыны жоңнар. Любой үрдік бай давлениялық жоңнар қиын тұйба болылдар де қолы бұр. Оны пиапкалар. Де бұл пиапкалар, де қайдақ кенлер көмілі өлілері? Пиапканы тұн иғылы рефлексі генінің... Местетегер ұнақтылы сақалы еттәққі қолы бар қанына ұрабын бұл маңымен? Иғылы рефлексі генінің зоналар, точкалар, денлер балар кейі қонын бәйім
методика бынан учуталым үйрөпбит методикатынан үлөлийбин. Ону пиапканы колобор турорда хам сразу кене ачык пиапкалар боллага дий. Бу местага сыстан бараннар экин тиригин сүз 200 тонн каракетистеринен быха кербен аарылар, ыстан баралар. Ал времяга ачык пиапкага силигер мустубут элбах ферменнер укуллан келлерер курдук. Алин пиапканан эмтенегине живой шприц тенаттылар да. Олар киреннер... Айоқы кола келді. Ага, живой шприц. Сүй-сүйрбе натуральный ферменнер киреннер разу даже бәлерін... Пиапка истыры рытын, ағаяқ мүйтеннен ағын қалар, тоғады тәхіне әлбәқ веществуалар, герудиын, гүйелор, недаза и так далее, арағына ферменнер керендер күтулан. Бұ әмтені ғатар кей қолы бұр, тоңа ғатар кей, тұй атағам дырлан барды, сылыян келді. Елім атағам сылыйды, оныттын аңы тұй баққа ғадер дөнер ғаразу. Мені Гарославис болын, ұтуян керін барылды. Туғата тоқта болды, қанның бағары үрген тұран. Отата мен показаниялақ, противопоказаниялардақ. Мені бәйім врач болын бұғытынан анаммын. Сәрге любой хронической үріні, мені кемтен дөнер наға чөйдік туған алылар. Қолы бұр аспыққа бір кейкелі, чөйтекелі дебутасып. Инсульт табыт бұлырын, сылы оптығы Ағара ұлғанның депрессиялан бар бұтеті. Үстінен ұйылға тақамсан, ұлғақ еді әңкел бұтін, әді ағыл бұтын. Ұлғақ әтәбін, өтшөңі қатты ұны, мұнықты, ұнықты ұлғақ мұнық құдер ке. Ұлғақ напряженный. Хетан қалыбын бол бұтақ, ұйылға тақамсан, дәлбен напряжен қалын депрессиялан синдромнан қалыға деді. Оны сұтта пиапқа ұлғақ аяқ мүніті болын барын кейі оңынна бұтын күрдік. Бұ барда бәйім практика бұтыттын, практика бұттын дегінеқтен болған. Ужы ос көйен алғым барды, бәғаға екі сеансы әркелем барды. Олық ос көйен қалбыт, сымнан қалбыт, өйдіні үйгірттейін келбіт қолы бұр. Оны қырвасынан жәнеті ұлышайсы болар болы. Микроциркуляция, мейтігер дағаны, барытығар дағаны, үскүйір әдері барыты барын қалы. Ота, конечно, қағының көрбітім проблемалар дағы тәкіп дәғ. Ангелина Петровна, қанды үлдегіне те бір бопрос, екес бопрос болданы бұ. Түйірігер олар туақы, бұ емтір жонлар, метулеттер қолғыр бұ. Әнен күтірші бәстәқтір дұ, түйірігер төмтенілері бұ ұнақтығынан. Бәстәқтір әң бейгеттен пиапкада тұлағалар, бейі баланы пиапканы көл, ой, бейі фабрикаға ұғытылы бұты, сертифицированы дәрегі тұттары бұты. Москваттан, Балакова кенінен де атылығанылы бұты. Аднаразова тұттылалар. Оты бәйбік кені? Бәйбік кені айылға қалыпта үз көріңе бар, пиапка. Онтан үз әрі көріңе медицинскай сылғы тұттылар. Аптекарскай, медицинскай әрәдені сатан ұғаталары біт. Стерильні условияға үз кәбі пиапкалар аднаразова тұттылар. Живой шприц күрдік. Барта соблюдается, санэпидрежим, дезинфицируется, он набрал лаллар булади. Он, а то есть бегурига кумели, рол курдук. Мен бием практика вот танки псих помогала вон холовар, бучурак чигая, я конукта это. Урис сола галлалигиня, бить учени подруга ларем. Ахрамунг на нереди на гитарен, меха кердегнер тагстылар да телефонунан. Просто лах Көйен саңар баттағыны, аға баттағыны болды бұл бірі әмен мұныттан, қолайыттан, аяғаттан еріңе келі әдері бұл. Бұл паразиттар әлі күтті сөйістек болбатақ. Аға, білің кәпсет яқы бұл, бірастығын бағалысты, білің үргалама кәніттен, бейіне көрің. Ангелина Петровна, жә, үті туғын түбәліктен туғынан бәйім практикағаттан бағалысыда халқары. Ата бұт өте сылығыпты ұрақынның ғалден ұжы сытыры ұрғақ бол бұтығыр. Мегеттен қаныр астыр, противогрипковайдары, онына пробиотиктар әрі аңырдастығына абытымда. Оны кейім ұжы ағайық қонан баран туран келі. Ол ұлақан сетегі бол батақтық олы бұр. Кәлім бар бұта көлдерінен өлі бөлі. Мақта, Ангелина Петровна. Және күнді де отыр бұл үлбейі аны тұранды. Тұйыншанан сыллары нүң өлі әңкел біт әмтені бір немата болыр. Кені әт қан тұрғын әрі бол баққа өйі сананы
сағыланыр көкімілігір, сыланитар, сылытар, әмтені самай сымнағас бары түттен үті жайылақ көріңе дейтақ бітіне арас күті сызпатым болы. Онан бігеқа үлбен әмтен тұғынан кәпси үйеріяқтарын үлләсті кәлі невромед медицины кенін реабилитолог браға массажи Сергей Николаевич Корнилов көрсен күді доктор. Де Сергей Николаевич үті күнімен? Ақайын олықты ақтыра, телевизорынан көрі әчілер. Де күтік бұл олық бүттетіме ұлыс балысқан түрген, оның білін тұрыр іті бірастырып біттерін күрдік. Бұл кеге сүрдәқ түргенің стресске кейлер, оны бап тұрыр, күрір туға сүрдәқ әлбәқ түгінлері де. Оны де Сергей Николаевич ән түгі кенлерге хүбәлеңетей? Мен бастатан тұрған бұл программаңын бұтереме өрдім. Оның көвгасты ауыстық болар кепсен сұрдатым. Бұл реабилитация, массаж өтті болар, бұлыр қаттан көте кәлбеді. Әпкәт дейді, екі түйін жағы оныр әттер бұл Греция, Рим, өте оған цивилизация бар ағыбыт оқтыра, наукалыра, онтан Қытайдан ағаланан дегілін бұл Россияға 19 үйінде кәлбеді. Вот он тон хагалан дегелин бу атак бу хага нуротугар илбии ден бу булыр булыр каттан эме бар тух жарык вот онун булыр булыр каттан бу бе түргө муктара хагалар муну бу эме тух путтен бу болбула идде келбеден пит көрүңө вот онун бе хаме хакам читтере дел бактыр бу билгиле хоюттар да балдар жан серге билер. Вот оттан мен кәпшеримден бұланы бұл білінге олық тетіме күште ақпай, құрат олықтағы кейі болдың, түрді кейті болдың, орта хаста ақы білін, сіз үрді әлбәті сколиоз да болдың, сөп, остеохондроз, арағаны трамбалы, арықтың жүйәйін, машинаттың дытыпы да болдың, сөп. Вот оның жонлар бейеғі әм беремденілдер, спорт әйгетеріме әлбәқ, білін оқан спорт әме спортивный массаға оқ бар бат, физиотерапия, спорт массаға. Бияға жекелін әме спортивный комплекс оңылудың әме шетегелі ақтық үлілілер жи спорт медицинеті мен дәға хайданыр. Келіңі біреме, оғатының жи тұсту дәтті болуын, лөкетлі әтлетігі дәтті болуын, бие ол атырбы тарағаны білен олимпиада әтие баран әме жүкітталар. Ене әме жи бұрастыр, тұқтыра, өңілірі спортивный медицине, массаж тұға барды мен дәға туала. Сөп, те Сергей Николаевичен, манна тұқ Тоны нәсе білейін, ағайық тұқ, жиыға болдағына, например, білейін, астығырды бір үлігайын бара жөндір білемелері ағайық болды. Оның астығырды болдағына, жарықтан алдар егер болдағына, қырғы бұл комплекс күрдік, наға білігі ұрыханы, жетіріні жорығын ұлағына аты, оқ жиығаны өмін, қырғын желі ажонға. Мандық бұл мәчік, бүгінді сүйіске мәчік кем бұл, бұл спецәліне сүйіс бейінші келі ұйықтақ, Манна олорон өрі, сытан өрі, сес тұғар баттын ұрыққа, барағын айтығы, қамсаны өрі. Те бағалықты зақар, мен ая қауыстығы көрдірек мүші әпі. Так, те бағалықты баны, білей маны, бұл мәшігі маны ұрағыт. Бұт, так, бұл маны мәші көрдірек ұрым, бұл маны не маны. Маны маны ұстачы ұрым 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 ұр Так, манда болғаны жа бұл білейін, например, бұл мәшікке бұл кейі аргиатық қасығырды түйен үйін тұран барат, олырауын манды кәп. Олыран әрінген аргиатық жа бұлына, ой яғана болғаны әтерім күрдік сүйістен тақа келені ұйыр, оғаны яғана қай күрттамаққа орыр манды. Бұл аны тұран диаметрі болғаны арағаны бұл әтті 15 жән, оғаты оқтығы Бұл әтті манна бұл аргиаты орындың асығырды кейі түйен тұран баран білілі үйе үйлітін ұған тұғылды ақты аргиаты. Дұқ, бұл да қауғынлан баранғын аргиаты келігі әтті көрің әмі. Ой, енік үште түйеттер кейін ұруқты ақпын. Үксаға баққаған, өрі көтен ұруқты ақпын. Бұл әдетші орында Бе энергии кедеем барынгын шишкин кедетен үлләтен, бұл тон немие вұдақ кенден декі ерген енен. Сейін бүтчіңе манна барта, тон оғыстарын барта, ұнан хайықта, қағанны кейді тұпсуықта. Бұл арге еші бейдік оңырған сабаққан. Бұл тон да бұл жәлейін бұл манны ұран барынгын арге. Себіғын налеуына, правы мен қамнатын, ұнан қамсатын ғына. Сейін қайтық қайырына.
Вот, аргий, вот, их собой на канале мячик на хамсатан комалехан. Вот, не сихин туга бычинга бартуле лихте, коксин бычинга. Иксавака, не уштепете, он рухтах. Вот, дехо. Бед, а не скрим была на дя, или им был город тут, город туда марангарги, это был на колондарме урох, там мячик и деньги. Ой, он бычинга унарим, я хай. Сишкин он на коне тут рухтах, на том кою рухтах. Вот, и бычинга хайра билдер, да? Например, вот обурекан, олорон, олор дар, манекан будет эффективный. Вот он на володе, он на бубенега, манек гимнастической палка, а я ходил себе бубен. Аластан капа, надо было ходить себе оружием. Например, бо манна олорон ранен жаргиатик было бо. Сейчас бо тон, бо сюжетарин мельтак было манна олорон жаргиатик бо на колон наган тебо. Манна хамсатаган кайя. Кемелихендеренин бо. Вот, бо умадлинен, он то энергия то морам кангас лига демек хаган. Вот, не ксава ка бен бо тюхнен рафтур оран да бо бучигин унора юхрен бирес. Он бия демек оран хайык тахкет. Вот, тингетин бо на дох выда гарги тина тинг хай бака тина. Он бо бире чё сишка пролине бо вар бо. Кири бире ин уран манна. Вот, бо уран манна энергия тина кулан уранан бунни. Вот, манда кан бо бо чикин хамсатанган. А так хат нари унек тинг оттуда. Чё облик е. Вот, эксавакан, ты не хайвакан. Вот, а на туран дярги, битем бараган, бо маскин бенди, кто там? Манек, широкий хвар, кто там? Вот, он и вехе, он бам ярги, хауган, он и нам. Вот. Тима там на хайдак сихет, он на ха, кюхлю, и мета был добавь, я не хайдак. Гент, эксавакан, бо на кулон. Турат, ты не улок, шеп, он не тур. Вот, не карги, поворот, ты не улок, шеп. Во-во-во. Так, он обитаем бараган манда бо, а так пару уран бараган аркетик будет на кулону бараган дикий. Манда кани дини ми кинг тава, он на вот, бо стебе он вихари кото аман, вот. Тихи бо чинга кума, та выда кума, вот. Вот, они ксава кала. Че бо манда кинан эльбах корюгня упражнение бар, манда бо хаяк тун хамай надо лахтрым кордырдып. Вот он бегает, дети, бо манда тухланга таргета хайя хатын шеп. Дем тати, Сергей Николаевич, бо манда бо кабирге тулгана вода? А, бо кабирге воллана, так, манда воллана бо твох кине. Сейчас бо чигане ме унары хатын хеп, манда те бо кимене хуготарды кимене кабарна бо. Санька шан оран. Эдер ки баас тегелен бо кабарна. Бо, например, манда бо юле ганеттене куни бо хачу лорор юле ашунна супар да воллун. То бухгалтердер да воллун, компьютер говорил, школа да ота воллун. Мана, например, клиент турама манна олорогон, ген кадар бахста. Манна олора коду олорогон манна. Ата хым бутюр ураган, манна пазидни ураган. Вот, бол оран дырай, например, бола бу, были плакат пары. А, ол. А, бу манна, ау. Бу плакаты бахстан, ау. Бу, сискене бу бар, бу, кисия бу, кюльбет ютум охтун тура бу, шейной, грудной, поясничный ден. Например, бо остеохондростах или сколиостах, и на бо гигат вохтах бо. Ингергеха ван гатага баттанала, бо гаваттанана манна протрузия джен бар булар, иде нервный твохтаган окончания оган баттатагана прекихатага туяр кохсюн чувствительный хаймер тюн. Бо валлана надалага джен, например, бо манна хатырдахана бо кихи кохсюн твохтарам бо шейна, и на грудной лап твохтарам конерам бираш. Вот он, например, диетия бы манды карабали, он что он вот это ехать надо. Анан зыр, сихига. Бо сихига раз геда хэдаган, джа хэдара. Например, джа харяк калям, бидам бараган джаваны гидиетан геда хэдагар. Унарара билдарду. Вот, джа шишкин. Ильин бюди кэта? Ильин, мата манды кэмия урон сэп. Например, хэп, бу ванды урон сэп. Или ванды кэ ванды кэмия нагалыр кэту кэмия манды кэтэн сэп. Манды, например, бу джа вон хэ Kalau nari bujuk ke malam biar, mana yang angganah katakan, ocho bola bo, cihin bujur bo umur dia batam bete mana kayaan biar, tum datang kamsatan biar. Kini katakan, katakan buduk, katakan tadinan, tadinan tadinan ni mana sih yang kerja? Katakan tadinan lah, ocho nama katakan di kubur dia. Katakan mana? Tukur dan mana tadin dia? Oh mana tukur katakan? Buat mana bujuk ke malam kerja? Mana anak ini bujuk ke? Cepu, hari. Техника, ты не идёт, а он на хаю. Сергей Николаевич, на хачиге. Он на волабу. На хачиге. Манна волабу. Рахана будет вахтар балла, будет специальный будет вахтар чепчики, вентильдар балла. Манныкта бред игил алла. Вот, бу манныкта рейди идея катангит. Уннары гитгар. Бала бу мячикка хатан на хаю хатан шеп. Манны гиди идея ратар бартин гатар. Хеп, он на волабу мананджи бу. Рахана будет вах. Спортивное приспособление альбах. Он на рейна гурушкалами, дыхан уже бычигин улетарми кюхрен бир. Вот он,
Чамақтава. Де, Сергей Николаевич, чамақтан ұрғайын, олы сүрей. Яқан аға туғалар тұқтыры көлді, көлдірді. Дәріптары көлдірді, де. Бігігі бері біт түміктенірі бұт иен келді, онан білейін күнді тұқтыр бірасыр бұт тақсы қайын. Онына қаз біддегетігер бігігі бері біт. Бағалысты бияғыт бағысан ағатын көрәтшілерге олық қылғастық біддетінен әтергетер көрді өйін. Төмен бағарым әді істұрып күтін көріне әдін бияғатын істін өтчағыны қанықты ғыры етіне ұлы қоға. Қылғастық? Бияғатын қарыстан чөл болын. Расқаннақ жән боларға жолығын. Хаға жөні барақсан нұрубия балақ болын, өрі көті әдден өзіман. Онында бейтір әртіптен еуромейтіз әмтіне әкелін. Оны мен тағым жөні көрі әтеметі. Хамай бұл сүріне бәйбе ағатын қырыста әдден. Оны арас кереге мейл үріме құл. Чеген чөптік болын, өтші әйнікіе әлі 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 әлі